La conscience du matin calme Louis Pauwels. Il reste d'abord longtemps derrière les roseaux, immobile, ses cannes sur l'épaule, le vivier à la main. Il regarde, par-dessus les tiges endormies, la buée qui peu à peu s'effiloche, les feuillages raides, le fouillis de ronces, les plaques de sable du talus sur quoi tremble une lumière rose qui va s'éteindre. Enfin, comme ayant obtenu la permission, il fait lentement glisser les cannes, se décharge aussi du vivier, de la musette et commence de préparer ses instruments. Pointillé dans l'intimité des herbes, des arbres, de l'eau reposée, dans un heureux silence, au moment où les choses n'ont pas encore d'épaisseur, il se tient complément d'objets indirects, pour ne rien déranger. Parfois un poisson bondit, claque les eaux qui se calment tout de suite et s'alourdissent. On a davantage de lenteur. On se devine enfermé, sous une cloche de verre, avec ce paysage pas déplié. Ainsi, accroupi, étirant entre ses doigts le fil de crin, l'étirant soigneusement, à cause de l'heure qui force à bien sentir, il entendit quelqu'un sauter sur l'autre rive, tressaillit. Les ronces craquaient en se décrochant de sa robe. Elle se secouait. Maintenant, au bord de l'eau, elle s'amuse à respirer en écartant les bras, se frotte les cheveux, projette des graviers du bout du pied, puis se plante, les mains aux hanches. Qu'est-ce qu'elle vient faire ici ? Se répétait-il. Il la voit à travers les roseaux, recroquevillée par l'agacement. Elle entre d'un seul coup, pour la distraction, pour rien, et vous voici arraché du fort contentement. Cette jeunesse, pensait-il, qui abîme tout. Sans savoir. Il se rencogne, appuie plus fort les coudes sur les genoux et retend son fil pour le plomber. On écrase les plombs entre les dents, les yeux clos, serrant juste ce qu'il faut les grains minuscules. C'est un travail qui redonne de la solitude. Elle ne fait plus de bruit. Très loin, un coq chante. Un autre lui répond, d'encore plus loin. Des insectes à carapace noire circulent entre les tiges des roseaux, sur de longues herbes seules en mouvement. Accroupie, elle aussi, elle laisse baller ses mains dans le courant, la chevelure retombée en rideau devant le visage. On aperçoit de la peau blanche éclairée par l'eau et la buée. Un instant, il suit les mollets, la cuisse sous la robe, mais sans songer, par habitude des yeux. Après tout, elle ne dérange pas trop. S'il se lève afin d'ajuster les cannes, elle s'éloignera sans doute et l'on se retrouvera complètement chez soi. Alors elle sort les mains de l'eau, dégrafe sa ceinture. Il avait mis un genou en terre pour se redresser, mais la voyant ensuite délacer une chaussure, il ne se lève pas. Il se penche en avant. Elle oscille et, s'inclinant sur l'autre chaussure, repousse la jupe, découvre le gras de la cuisse. Puis la voici qui déboutonne le haut de sa robe, doigt caché par la chevelure. Soudain, elle se dresse. On voit bouger les seins sous l'étoffe lâche, un filet de peau dans l'échancrure. Il a posé une haine sur le sol parce que sa position devenait douloureuse. Les trèfles gorgés d'eau s'aplatissent. La paume s'enfonce dans la terre qui est élastique et tiède. Il éprouve beaucoup de hargne. Tu me voles, pense-t-il, tu fais le désordre. Elle retire ses chaussures, levant les jambes, de sorte que l'on glisse dans la chair de l'intérieur. Elle tourne la tête, se plie, renverse le buste. Des lueurs pâles éclatent, grossissent. Elle ôte sa robe. Elle est nue dessous. Il y eut l'effarement mêlé d'angoisse à voir s'épanouir, tandis qu'elle délivre les hanches, les flancs, ses amples formes de femme. L'étoffe remonte les gonflements de chair, on plonge dans les vasques mousseuses des aisselles. Sa robe tombe à côté d'elle. Cependant, les muscles ramassés, il essayait d'occuper le moins d'espace possible. Aspiré par cette chair, tandis qu'autour les choses ont disparu, effritées, entonnées, il sent naître une douleur de solitude, et il se disait à la hâte, ayant peur de tout perdre, cherchant dans l'affolement. Bon Dieu, il faut la voir, il faut en profiter. Il a fourré la main gauche dans la poche de sa veste, palpe sa pipe, serre le poing sur le fourneau. Le contact de cette vieille boule de bois granuleux l'aide à reprendre de la distance. Un peu de calme revient. Ses cheveux sont blonds. Elle a un visage rond. Elle a un joli ventre, la touffe couleur de châtaigne. Mais il ne sait déjà plus qu'il tient sa pipe, s'évade, de nouveau aveugle, avalé, les herbes, l'eau, la rive ensemble enfuis, engouffrés avec lui. Et tout à l'heure elle s'en ira, tu resteras, le plaisir de péché détruit, dans la bête amertume. Mais il pressait le fourneau de la pipe afin de revenir dans lui-même et il reprenait possession de son regard, le promenant alentour, appelant le paysage, avec hésitation, comme s'il devait s'excuser. On regarde les seins. On est jeté dessus. Ils vous font mal. C'est l'envie, la gloutonnerie. Comme emporté par une houle d'inondation, il faut se battre contre le courant, remonter son envie, résister, la remonter jusqu'ici, là où l'on est, s'agripper là, s'accrocher fermement. Il serre sa pipe. Il a son vivier à droite. Il est derrière la haie. Son corps appuie sur la pliure des doigts de pied, ramassé ici même, entièrement. Allons, s'exhortait-il, fais attention, retiens-toi. Il faut tenir cette fille toute nue devant soi, à la vraie distance. On regarde sa touffe, son ventre plein au milieu de quoi un rond d'ombre palpite, ses deux seins suspendus à des filets clairs sous les bras. Il ne faut pas que ces beaux seins t'arrachent d'ici. Tu te défends d'aller. Tu leur défends de t'attirer hors d'ici.
Ainsi s'efforçait-il de demeurer du bon côté des yeux, de bien s'enfoncer dans son propre corps qui est entre les cannes, à gauche, et le vivier, à droite, demandant au paysage d'être là en même temps. Elle a une mince poitrine, deux bombements de peau presque liquides. Une rondelle brune les ferme et une framboise est posée dessus. À mesure, on redécouvre l'odeur de violettes mortes et de marées de la terre mouillée, les troncs vernis des arbres d'en face, les bandes de sable du talus sous cette lumière encore nulle part attachée qui nous enveloppe avec les choses timides. Et elle se tient debout sur l'une des dernières pierres avancées dans l'eau, les cuisses l'une contre l'autre, blondes et blanches, des taches de lumière, comme des morceaux de mica, sur ses épaules enfantines. Par poussées d'abord confuses, puis plus heureuses, il fixait ce visage, la naissance du cou entre les salières, le petit renflement poilu, le fuseau d'ombre à l'intérieur des jambes, et il devenait content, forçant à renaître ces belles parties du corps, les installant solidement devant lui, sentant, avec une fierté reposante, qu'il en était peu à peu délivré. Sexe tendu, bien sûr. Mais séparé du reste, il laissait aller vers elle son désir et travaillait à ne pas le suivre, de sorte que son envie ne le faisait presque plus souffrir et qu'il l'envoyait vers la fille comme un bonjour d'honnêteté. Elle lève les bras, incline la tête. Ses seins viennent joue à joue. Ils ne sont pas si gros. Les hanches non plus ne sont pas si grosses. Sa peau serrée ne laisse presque rien déborder, et l'on comprend maintenant que c'est une très jeune fille. Elle ne bouge plus, les mains ouvertes au-dessus de la tête, paume éclairée en rose. Elle est devenue comme son socle de pierre, compacte, dure comme la pierre, à cause de ce rétrécissement des formes. On n'a plus honte. Il se tenait encore à croupeton, mais il prenait de l'aise, redressant le buste pour respirer, la gorge rafraîchie. La chaleur va monter. Les feuilles de l'autre rive se regonflent, se tendent, et, derrière, les sauterelles commencent leur grincement, grandissent le désert, tandis que tu écoutes l'eau qui glisse avec des bruits de bouche, que tu retrouves contre ta figure, ayant moins besoin de te cacher, les tiges luisantes qui balancent là-haut, sans paraître bouger, des gros panaches de peluche lit de vin. On ne fait rien de mal. Les choses du paysage ont conservé leur lourdeur, leur satisfaction. On regarde la fille toute nue. On la regarde avec honnêteté. À la distance, immobile, tu la vois pareille à une statue avec ta salutation dedans qui revient vers toi pour te purifier. Tu touches ton vivier du plat de la main droite, tu appuies sur le froid du couvercle de fer. Voilà tes cannes à gauche, plantées dans les trèfles. Puis il la regarde encore à travers le grillage des roseaux, chargé soudain de joie et de respect pour lui-même. Il la voit et en même temps ne la voit plus, sachant seulement qu'il y a quelqu'un, non pas avec ses yeux, mais à cause d'une sorte de dilatation. On peut se montrer. On ne se troublera pas. On ne gênera plus rien. Avec notre silence, avec notre plein poids, avec notre sérénité, on mérite, on protège les choses qui dorment encore autour de nous, qui commencent à se réveiller de proche en proche. Une fanfare de canard. Elle s'éclate et se tait d'un seul coup, comme si l'on refermait la fenêtre, lâchant à regret 2 ou 3 nasillements, dehors. Le jour écarte les feuilles les unes des autres, les buées s'en vont, l'eau du bord bleuit sur les pierres. Il est presque debout et, cependant que sa tête arrive à hauteur des panaches des roseaux, la fille jette les bras en arrière, plie les genoux. On voit ses seins, on voit les cheveux se rabattre, on voit des éclats de lumière jaillir d'elle et se dissiper dans les ailes étendues au-dessus de l'eau. Il est dressé au-dessus des grappes pelucheuses et, à la seconde où elle disparaissait dans l'éclatement, entre des voiles de gouttes reluisantes, il lui disait au-dedans de lui, sans bien comprendre, mais avec beaucoup d'affection, du milieu de sa tranquillité, « Ma fille, jeune fille, ah pucelle, celui qui t'ouvrira, est-ce qu'il saura te refermer ?» Louis Pauwels, Les Voix de Petite Communication, Paris, Édition du Seuil, 1949.